Bonswar, nou bilten nouvel pour sa Merkredi 9 Fevriye. Annou vwar bann pwen prensipal sa bilten pour konmanse. Dan bilten tanto nou pou vwar ki resansman popilasyon e resansman voter pou ganny fer an menm tan ver lafen mwan Avril. Seychelles Pride i aprezan pou en lakonpannyen bato ki apel Els Pride Shipping Limited. Osi dan bilten nou pou annan plis detay lo sesyon formasyon pour bann travayer sekretarya e sekreter diferan komite dan Lasanble Nasyonal par Lakademi Kreol Sesel pour pli byen ekrir verbatim Lasanble Nasyonal. Touzour dan bilten, kat etidyan Lenstiti pour Lagrikiltir e Ortikiltir in al lo Zil Desroches pour konmans sa kote pratik dan zot letid. Annou vwar bilten an detay. I annan de resansman ki pou ganny fer kot bann lakour sa lannen. Sa i resansman popilasyon e lakaz e resansman voter ki ekspekte fer pandan dernyen semenn Avril. Se Biro Statistik Nasyonal, NBS, ki pou antreprann sa de resansman. Pandan en pti seremoni kot lofis Komisyon Eleksyon anvil bomaten, Komisyon Eleksyon ti ofisyelman komisyonn Biro Statistik Nasyonal pour antreprann sa legzersis de zot par. Sa ti swiv par en konferans lapres kot bann o zofisye le de lenstitisyon ti donn detay lo sa de resansman e zot modalite, parmi lezot lenformasyon. Sete Sef Zofisye Eleksyon, Madanm Manuela Amesbury, Manmzel Laura Hatim, Sef Egzekitif Biro Statistik Nasyonal, NBS, e Madanm Elena Butler Payet, Komisyoner Resansman kot NBS, ki ti siny lagreman ki komisyonn NBS pour fer resansman voter de lapar Komisyon Eleksyon. Sa sinyatir e lesanz dokiman ti fer dan prezans Chairman Komisyon Eleksyon, Msye Danny Lucas, e Msye Wilfred Uranie, ki Sef Zofisye Lanrezistreman. I pa premye fwa ki NBS pe fer resansman voter. Komisyon Eleksyon, an akordans avek Lalwa Eleksyon, anba seksyon 7, i annan en lobligasyon pour fer en voter census tou le 5 an. Dernyen fwa ki sa legzersis ti ganny fer, ti an 2017. Sa legzersis, byensir, ti ganny fer par National Bureau of Statistics. E sa legzersis ti ganny fer apre ki rekomandasyon ti ganny fer par parti politik ek lezot partner dan reform elektoral an 2013. Pour lannen 2022, parey mon'n dir oparavan, an kolaborasyon avek NBS, Komisyon Eleksyon pou pe fer sa legzersis. Modalite pour fer sa census pou depan antyerman lo Biro Statistik. Sa i vedir ki a sa pwen, nou zis nou pe komisyonn NBS pour conduct, pour fer sa legzersis. Notis pour sa legzersis, once ki nou'n fini diskite ki mannyer pou ganny fer, pou ganny pibliye dan Gazet Ofisyel. Anba sapit 1A, Schedule 3, Lalwa Eleksyon i presiz klerman ki kapab ganny fer avek sa bann lenformasyon ki pou ganny kolekte dan sa census, avek bi pour fer revizyon lo rezis voter. Resansman in planifye pour fer pandan vakans Avril ant le 22 ek le 30. NBS i dir ki parey labitid, sa a permet zot pour ganny bann ansenyan pour ed zot dan sa legzersis. Sa en resansman pou en nimerik kot bann kestyoner papye pa pou ganny servi. Me Komisyoner Eleksyon kot NBS, Madanm Butler Payet, i dir ki avek sa sistenm, i pou kanmenm pran zot en pe plis letan pour administre bann lenformasyon. Sa sistenm i osi ekspekte redwir bann lensidans kot serten dimoun i ganny konte plizyer fwa dan diferan distrik, parey ti le ka an 2017. Lenformasyon ki NBS pou anmase dan sa bann resansman i enkli mouvman dimoun, kondisyon ki zot pe viv ladan, zot profil personnel oubyen sa ki apel demografik. I osi ekspekte annan en pe nouvo kestyon. Toulede NBS e Komisyon Eleksyon i normalman fer zot resansman tou le 5 an. I en legzersis ki ti'n sipoze ganny fer depi 2020, me pour rezon ki nou tou nou konnen, bann problenm COVID, in ganny anvoye pour 2021, aprezan la finalman nou pe fer li 2022. Si tou keksoz i mars byen. Apre, prenan kont, i paret mwan timing in koensid en pti pe avek letan ki Komisyon Eleksyon i bezwen fer son resansman, ki mon anvi fer kler de le debi ki i de legzersis ki byen distenge konmsi. Konpran? Distinct, i annan resansman pour popilasyon ek lakaz, apre voters census, ok, resansman voter. Me pour rezon pratik, rezon bidzeter, i en de gro bidze, de gro legzersis nasyonal ki bezwen ganny fer, i fer sans pour nou fer li ansanm. An vi ki la tou sort fason, Biro Statistik in ganny komisyonnen pour fer sa legzersis, modalite ki nou pe mazin fer, se ki anmenmtan ki nou pe fer resansman popilasyon ek lakaz, nou antreprann sa lot legzersis. Ou war? So, zot bann set kestyon, zot bann keksoz ki zot anvi anmase, bann lenformasyon ki zot bezwen pour zot travay, i byen separe, me selman nou rekonnet ki trwa kar bann keksoz ki zot anvi, lenformasyon ki zot anvi, i deza pe ganny adrese, pe ganny kolekte dan resansman popilasyon. Alors ankor i fer sans pour nou fer sa de legzersis ansanm. Komisyon Eleksyon in osi fer kler ki sa resansman i diferan avek zot prosesis lanrezistreman voter ki kontinyen parey labitid, e osi zot legzersis lenspeksyon rezis voter ki fer toulezan. Annefe, legzersis lenspeksyon rezis voter pour sa lannen in konplete depi de semenn pase. Bann lenformasyon ki pou kolekte dan sa de resansman pou osi ganny servi dan legzersis delimitasyon bann balizaz elektoral, en lot gran legzersis ki Komisyon Eleksyon ansanm avek son bann partner i anvizaze fer sa lannen. Sa resansman i alors ganny vwar konman premye faz sa legzersis delimitasyon. Lalwa i obliz Komisyon pour fer sa legzersis pour asire ki i annan balansman dan bann distrik elektoral. E i en lobligasyon legal ki, si zot rapel byen, letan nou ti fini fer eleksyon, ti annan en rapor ki nou ti fer sorti en rapor, e ladan sa ti en rekomandasyon ki sa i ganny fer. Alors wi, sa i direksyon ki nou pe bouze. Byensir, parey mon'n dir boner, i ankor dan faz lanfans, kot nou ankor pe diskite, i annan en kantite louvraz pe ganny fer avek Lofis Attorney Zeneral, i annan cabinet paper ki pou bezwen ganny prepare akoz i pou bezwen al devan Lasanble Nasyonal. Me selman sa legzersis li menm li, i en premye faz. Sa delimitasyon boundary la, konmsi i pou napa en limit, en distrik, nou tou nou ti konn son lafrontyer, kote i konmanse, kote i fini. Eski i pou arive ki i posib bann boundary tou le 5 an, tanzantan konmsi kontinyelman sanze, i legal sa? Lobligasyon legal i pou fer sa legzersis tou le 3 an. Si nou pe al fer li la, 3 an, nou war pour dir i annan en bezwen pour sanze, then i pou sanze. I pa mean pour dir si nou fer li ankor 3 an, tou le 3 an pou bezwen annan sanzman. Nou bezwen fer li avek en purpose parey i state dan Konstitisyon. I kler dan Konstitisyon akoz sa legzersis i merit ganny fer. Si letan nou fini fer li sa 3 an, ankor 3 an i vini, nou war pour dir napa sa nesesite, then, byensir nou pou bezwen fer en rapor avek nou rekomandasyon ladan. Konmsi ankor zot fer li pour balans popilasyon voter. Anse Etoile i vreman en gran distrik an konparezon avek bann lezot distrik. Ou konpran? So, the main purpose i pour asire ki i annan en reprezantasyon ki sort of equal dan bann distrik. Ki bann servis, par egzanp, ki ou servi dan ou distrik? I annan dimoun, par egzanp, i kapab reste dan en distrik elektoral, me selman i servi en servis dan en lot distrik. E sa i bann keksoz osi, bann lenformasyon ki pou ed nou avek sa progranm, legzersis delimitasyon ki nou pou fer alavenir. E toulede lenstitisyon in promet pour donn plis detay lo sa bann resansman anmezir ki zot letan i aprose. Se en lakonpannyen ki apel Els Pride Shipping Limited ki nouvo propriyeter tanker Seychelles Pride. Sa tanker i aprezan apel Els Pride e i pe flot paviyon Komor. Bann tranzaksyon pour lavant sa bato ti finalize boner Zanvye. Dapre lenformasyon ki SBC in rode lo website Lorganizasyon Maritim Mondyal, IMO, nouvo propriyeter Seychelles Pride i en lakonpannyen ki apel Els Pride Shipping Limited, e sa lakonpannyen i anrezistre avek IMO anba nimero 6278709. Annefe, nouvo non Seychelles Pride i Els Pride, e sa bato pe flot paviyon Komor. Website IMO i osi montre ki ladres Els Pride Shipping Limited i tonm anba menm ladres en lot lakonpannyen ki apel Trugrow Ship Management, ki trouve Lenn, e ki Els Pride Shipping Limited i aktyelman anrezistre dan bann Zil Marshall. Trugrow Ship Management i osi anrezistre avek IMO. Website enternasyonal ki donn lenformasyon lo mouvman bato, Marine Traffic, i montre ki Trugro Ship Management i responsab Els Pride e en lot tanker ki apel Noras. Nou'n rod plis leklersisman atraver email avek Trugro Ship Management, me ziska prezan zot pa ankor reponn nou. Se atraver kominike lapres le 18 mwan pase ki Minis pour Finans, Planifikasyon Ekonomik ek Komers, Naadir Hassan, ti anonse ki'n ordonn en lanket dan prosedir lavant Seychelles Pride. Sa kominike ti dir ki lavant sa tanker ti finalize le 12 Zanvye 2022 e ki gouvernman, konman aksyonner prensipal dan SEYPEC, ki en lantrepriz Leta, pa'n ganny enformen ki sa tanker ti pe ganny tire dan laflot tanker Sesel e pe ganny vann. Sa kominike ti osi enformen ki se Komisyon ki sirvey bann lantrepriz piblik, PEMC, ki'n ganny manda pour fer lanket dan sa ka, e pandan ki lanket pe ganny fer, Sef Egzekitif SEYPEC, Conrad Benoiton, in ganny sispann. Sa kominike lapres pa ti donn plis detay lo nouvo propriyeter Seychelles Pride e pa ti osi dir pour konbyen sa tanker in ganny vann. Dan en lot kominike lapres ki ti sorti son lannmen, le 19 Zanvye, Bord SEYPEC li ti dir ki rekonnet ki gouvernman pa'n ganny enformen ofisyelman ki sa tanker ti pe ganny vann. Bord SEYPEC ti osi dir ki lavant Seychelles Pride ti form parti stratezi SEYPEC pour ranplas bann tanker e ki tou larzan asosye avek sa lavant in ganny resevwar. Seychelles Pride ti premye tanker ki SEYPEC ti fer konstri an 2002. I ti form parti sa laflot sis tanker ki transport karbiran Sesel e dan lezot parti lemonn. Sa lezot senk tanker ki ankor form parti laflot Sesel se Seychelles Pioneer, Seychelles Progress, Seychelles Prelude, Seychelles Patriot ek Seychelles Paradise. E nou'n demann Sef Egzekitif par enterim SEYPEC, Sarah Romain, pour konfirm lenformasyon konsernan nouvo propriyeter Seychelles Pride e in reponn pour dir ki anliny avek sa kominike lapres ki Bord SEYPEC ti fer le 19 Zanvye, SEYPEC pa pou fer okenn komanter lo lavant Seychelles Pride ziska ki lanket i fini fer. SBC in osi kontakte Minister Finans, Planifikasyon Ekonomik e Komers pour konnen ki staz sa lanket in arive, e zot in dir nou ki zot pou kominik avek nou semenn prosenn ler lanket i ekspekte terminen. Gouvernman pou lans nouvo polisi konsernan lakaz, later e lakaz pli tar sa mwan. Sa i swiv en lot rankont Konsey Minis dirize par Prezidan Wavel Ramkalawan ozordi. Sa bann polisi revize pour later ek lakaz ki Konsey Minis in aprouve, i annan bi klarifye bann kriter pour alokasyon later e lakaz e ogmant bann kalite lakaz ki gouvernman i ofer dan en fason pour ogmant akse a en lakaz. Konsey Minis ti osi ganny en kontrandi lo preparasyon pour enplimant zestyon baze lo rezilta dan gouvernman e travay lo stratezi devlopman nasyonal. Sa stratezi pou devlope dan sis domenn priyoriter, sa i lekonomi transformativ, en servis piblik modern, en sistenm lasante modernize e efikas, en sistenm ledikasyon modern alinyen avek bezwen a lavenir, promouvwar lord e respe pour lalwa, e en lanvironnman soutenab e rezilyan anver sanzman klima. Konsey Minis ti osi ganny prezante avek plan ki pe propoze pour en polisi entegre transpor lo later ki pou devlop en sistenm transpor lo later soutenab ki ava akseler devlopman sosyo-ekonomik e kalite lavi. Travayer sekretarya e sekreter diferan komite dan Lasanble Nasyonal i swiv sesyon formasyon pour pli byen ekrir verbatim. Zot in aprann meyer fason pour servi bann mo Kreol e idantifye fason ki verbatim i ganny ekrir. Se direkter Lakademi Kreol, ansyen Lenstiti Kreol e de travayer sa lakademi ki'n fasilit sa sesyon. Samia Lebon, ki travay konman Senior Parliamentary Reporter, in dir ki li e lezot partisipan in aprann bokou atraver sa sesyon. Se direkter Lakademi Kreol, ansyen Lenstiti Kreol, ek de travayer sa lakademi ki'n fasilit sa sesyon. Sesyon ti ale ziska apremidi. Samia Lebon, ki ti pe partisip dan sa sesyon, i dir li e lezot partisipan in aprann bokou atraver sa sesyon. Mon louvraz prensipal se pour tip bann verbatim, transcribe. I pran mwan kantite akoz nou fer li an Kreol, parey zot konnen Lasanble i pas an Kreol. Sa pti training pour ed mwan en pti pe plis letan mon pe fer mon louvraz. Parey sa ou, dan let alfabet Kreol nou napa sa U. Me selman zot in eklersi sa pti dout akoz zot in dir zot in ganny reentrodwir. Lontan ti annan, me selman apre zot ti tir dan lalfabet Kreol, e la zot in reenkorpor li ankor, akoz i annan plizyer dimoun i demann sa kestyon. Depite Klerk Lasanble Nasyonal, Alexandria Faure, i eksplike ki sa sesyon formasyon pou ed travayer sa lenstitisyon pou pli byen fer zot travay. Sa latelye la bomaten i en premye lepa dan sa kolaborasyon ki nou pou fer avek Lenstiti Kreol, ki nou ganny dir bomaten son non in sanze, i Lakademi Kreol Sesel, dan promouvwar nou lalang maternel, Kreol Seselwa. E nou annan bokou bann raporter, nou konnen ki bann sesyon Lasanble an Kreol, bann manm Lasanble, zot soumi zot bann kestyon an Kreol, zot bann mosyon an Kreol, deba an Kreol, e nou, konman sa bann staff sekretarya ki donn zot sa lasistans, nou bezwen ranforsi sa langaz Kreol dan nou louvraz toulezour. E osi sa bann bout teknik, par egzanp, nou standing orders, ki mannyer nou dir an Kreol? Bann term parlmanter ki nou servi toulezour ki an Angle, sa i en langazman ki nou pou fer ek Lakademi Kreol Sesel, pour nou rod sa bann mo Kreol, koumsa ler nou pe fer plis langazman avek piblik, nou annan sa bann term ki korek, ki efikas, pour nou kapab promouvwar travay Lasanble e osi zwe nou rol pour asiste bann manm dan zot travay. Direkter Lakademi Kreol Sesel, Flora Ben David, i dir sa sesyon in permet bann partisipan e Lakademi Kreol pour esanz leksperyans. Zot annan bokou keksoz zot anvi aprann. Zot annan bokou defi e nou osi nou'n pran sa loportinite pour nou aprann. Akoz letan nou'n vin la, nou'n vwar pour dir zot osi zot annan zot langaz teknik. E nou petet nou bann lengwis, letan nou pe travay avek bann diferan departman, bann diferan profesyon, bann diferan spesyalis, nou vin atraver bann mo teknik. E pour nou mo teknik, menm si, bon, mon ti pou repoz lo Franse, oubyen i annan ki ti pe repoz lo Angle, me sa i en desizyon teknik letan nou pou pran avek nou Komite Lalang Nasyonal pour lalang Kreol, zot ki deside ki mo teknikman ki nou pou adopte, par egzanp, pour sitting, oubyen pour, parey mon ti pou dir, seans ek sesyon. Be tou depan ki Komite Lalang i dir. Akoz pour pran desizyon, en komite ki pran bann desizyon. Bann mo teknik, zot pou dres en lalis pour donn nou, pour nou kapab travay lo la. I annan parey bills, parey bann order, se pa, ou konnen bann mo ki Lasanble i servi. Prezan nou, i annan bann mo dan zot verbatim menm ki pe poz problenm gramer, gramatikal, en. E par egzanp, marker letan pou, ki zot pe konfiz li plis, mon krwar lamazorite Seselwa i annan en tandans pour konfiz pou avek pour. Donk la nou pou vwar pour dir nou pou bezwen fer bann sesyon kot nou pou ekip zot lengwistikman pour zot kapab metriz pli byen sa lalang Kreol ki'n standardize, ek son gramer, ek son lortograf, ensidswit. E Madanm Ben David in dir ki menm si non sa lenstitisyon in sanze, lobzektif Lakademi i reste plizoumwen parey. Madanm Ben David in donn rezon akoz in annan en sanzman non pour sorti Lenstiti Kreol pour vin Lakademi Kreol, i akoz i deza annan en lenstiti pour kiltir. Son manda i reste parey, nou pou promouvwar, nou pou prezerv, apre nou pou devlop lalang e kiltir Kreol, pou anmenn li parey. Son bann lobzektif, laplipar bann lobzektif ki dan manda, laplipar i parey, e petet i ava annan enn de ki petet ki'n ganny azoute. Sinon, i reste parey. E nou travay i kontinyen, akoz nou ti pe kontinyen. E ler nou pe koz kiltir, kot nou ete osi kiltir. Nou lo kote langaz, akoz nou misyon se promouvwar, prezerve e answit devlope. E nou, nou travay an partenarya nou. Nou travay osi avek bann endividi, bann lorganizasyon prive. Nou travay ek tou sa minister, me petet nou travay i plito dan biro. En? I annan bann travay ki demann tradiksyon, i annan bann travay ki dir nou ed, par egzanp, konpetisyon, bann konkour literer ki nou fer, e i annan ti pe fer avek NCC. Nou, nou travay an partenarya, nou partaz sa pwen komen, si oule, ki alafen, mwan mon'n realiz sa lobzektif, kot sa lot partner osi in realiz son lobzektif. La nou annan lalang maternel ki nou pe al selebre le 21 Fevriye. En keksoz ki nou bezwen byen konpran. Isi Sesel nou annan nou trwa lalang nasyonal. Me selman nou'n war pour dir dan nou mobilite, letan dimoun pe bouze la, mobilite, nou war pour dir Seselwa i marye ek etranze, bann msye i marye ek en madanm Seselwa, en madanm Seselwa i marye ek en etranze. Prezan si par egzanp mwan konman sa madanm Seselwa, mon marye ek en etranze, lalang maternel pour mon piti, pour mwan, i mon Kreol Seselwa. Be sa msye osi i annan son lalang maternel. Donk se sa ki nou pe selebre, UNESCO i dir ou sa, selebre sa diversite. Donk nou, nou bezwen fer sir ki diversite i vin dan tou nivo, avek tou group, avek tou kous sosyal. Siprenm in donn klarifikasyon lo serten avoka ki Departman Zidisyer in sispann zot license. Sa i swiv en email lo sa size ki dimoun in kopi e partaz avek piblik. Parmi bann ki'n ganny sispann i Madanm Laura Valabhji, ki'n ganny sarze avek lofans kriminel ki an kontradiksyon avek regilasyon pour bann pratikan legal. Son license in sispann depi le 21 Zanvye sa lannen e i pou reste an fors ziska ki bann prosedir kriminel an kour kont li i fini. Fodre rapel ki Madanm Valabhji pe reprezant son lekor dan sa ka disparisyon 50 milyon dolar. Sispansyon son license pa anpes fer sa akoz nenport endividi i kapab reprezant son lekor an kour. Msye William Herminie in ganny sispann pour konfli lentere dan lalwa noter. Son license noter in ganny sispann depi le 1 Fevriye. Toudmenm, i kapab touzour kontinyen son travay konman en pratikan legal kot i donn konsey kliyan e reprezant zot an kour. Me i pa kapab fer travay noter pour le moman. License avoka Leslie Boniface in ganny sispann pour 30 zour pour vyolasyon lalwa lo pratikan legal. In ganny 30 zour pour repey larzan ki in resevwar e ki i ti sipoze pas avek en complainant dan en ka an kour. I pa'n fer li. Dan ka kot i pa swiv direksyon lakour, kot i neglize, refize oubyen pa arive pey sa larzan dan en peryod 30 zour, son license pou ganny sispann pour ankor 12 mwan. Lotorite Zidisyer ti sispann license avoka Nicole Gabriel le 6 Fevriye 2020, e sa i swiv en seri konplent kont li ki ankor touzour devan Komite Disipliner Zidisyer. E Msye Gabriel in osi ganny sarze dan en ka blansisaz larzan ki ankor devan lakour, an kontravansyon avek lalwa bann pratikan legal. License Madanm Lydia Moubarak Ali in ekspire depi le 20 Zilyet 2020, i pa'n renouvle depi sa akoz i annan en ka kont li devan Komite Disipliner Zidisyer ki enplik pran larzan kliyan, e sa i kont lalwa e regilasyon profesyon legal. Lofis Rezistrar Lakour Siprenm in dir ki piblikasyon bann lalis parey i en pratik regilye dan Departman Zidisyer. Lentansyon se pour enform tou avoka e lezot parti konsernen, an kontan ziz, mazistra e Rezistrar Zeneral, ki dwatet ganny enforme lo sitiasyon tou avoka ki paret devan zot. Departman Zidisyer ti pibliy en lalis konpreansiv lo tou bann avoka ki annan en license dan son piblikasyon an Desanm 2021. E Biro Rezistrar i met azour sa lalis regilyerman. E Biro Rezistrar i dir ki avan rod servis en avoka, piblik i merit rod sa bann lenformasyon lo son sit web www.judiciary.sc. En senkyenm sispe ganny arete dan lanmor Rupert Bunny Appasamy, sa zonm 26 an, sorti Bel Air, ki lapolis ti pe rode an koneksyon avek disparisyon e lanmor evantyel Appasamy, ti'n kit pei e ti'n ganny arete yer lo son retour Sesel. In ganny anmennen an kour ozordi apremidi kot in ganny large lo serten kondisyon, e en bail 100 000 roupi, raport kordgard santral toulezour e vin siny liv, remet tou son bann dokiman vwayaz avek lakour e pour pa enterfer avek temwen dan sa ka. Nou ava rapel ki kat lezot zonm in ganny sarze dan lanmor Rupert Appasamy, arive an Septanm lannen pase. Lekor Appasamy ti ganny dekouver kot i ti'n ganny touye e antere kot en vye lakaz inabite Bougainville. Sa ka mert pou konmans ganny ekoute par Lakour Siprenm an Me sa lannen. Stephen Reggie Marie, 34 an, sorti Baie Lazare, in raporte manke kot i ti pe reste Anse Golette depi 2 zour pase. Lapolis pe demann nenport dimoun ki'n vwar oubyen annan lenformasyon kote Msye Marie kapab ete pour kontakte zot sant komann ou kordgard Anse Royale. Manm elekte pour Baie Ste Anne Praslin in vizit trwa proze nasyonal lo sa zil. Sa i proze semen Pasquere kot por, sa i semen proze, eskize, mon repran, sa i proze semen Pasquere, por pasaze e proze SFA Baie Ste Anne. La ki Lasanble Nasyonal i dan recess, manm elekte pour distrik Baie Ste Anne, Churchill Gill, in profit sa letan pour al vwar bann proze nasyonal ki'n ganny diskite dan sizyenm Lasanble pour Praslin. Premye landrwa kot i ti vizite i proze nouvo por pasaze Baie Ste Anne. Sa por pou pli gran ki sa lasose aktyel e i pou ede retir konzesyon trafik. Me ziska la, i annan zis en striktir an plas ki'n ganny mete depi 2020 e reste ankor bokou plis travay pour ki i vin an operasyonnel. Msye Gill in eksprim son dezapwentman akoz proze pe tarde pour konmanse. Wi, lo sa lasose i en pe dezapwentan akoz sa konzesyon lo sa lasose ki nou pe servi ozordi pour pasaze i anbarasan e i tre difisil pour pasaze, enkli bann etranze ki vin Praslin lo Cat Cocos. Domaz, napa nanryen ki bouze, parey zot in kapab vwar, nou annan zis sa striktir ki'n fini depi boner 2020. E apre, nou ti'n ganny dir ki pour met en lot lenfrastriktir dan 6 mwan, sa pa'n arive. Apre, nou ti'n ganny dir ki dan bidze 2021, i annan larzan ki'n mete ki travay pou ganny fer, sa osi pa'n arive. E dernyen lenformasyon ki mon annan se ti'n tender, e prezan zot bezwen re-tender. Menm si zot ti'n ganny en dimoun pour fer, e prezan zot pe re-tender, e la prezan i en kestyon kan ki sa prosedir pou fini, pour nou war mouvman laba kot sa lasose, e finalman dimoun Baie Ste Anne a kapab, Baie Ste Anne e Praslin an zeneral a kapab benefisye avek sa lasose. Nou ti kontakte Lotorite Por pour vwar akoz ki sa proze in ganny retar, e dan en kominike ki'n anvoy kot SBC, in dir ki depi dernyen vizit Prezidan ti fer Praslin kot sa proze, in annan bokou zefor ki'n ganny mete pour konplet sa proze. Lotorite Por pe swiv tou prosedir neseser pour selekte kontra konstriksyon pli favorab e i annan konfyans ki tou pe ganny fer an term latransparans, kontabilite e bon gouvernans. I pe osi fer sir ki sa terminal i enn ki benefisye Praslinois e i dan vizyon e aspirasyon gouvernman. Answit, Msye Gill in vizit proze Lotorite Lapes Baie Ste Anne, kot pou annan plizyer fasilite pour bann peser, sa enkli konstriksyon ice plant, en bazar e osi fasilite pour peser koste zot bato. Sa proze ki'n konmanse tar lannen pase, i ekspekte pran en an pour konplete. Msye Gill i osi azoute ki swivan dernyen vizit ki'n annan kot proze SFA Baie Ste Anne mwan pase, i satisfe avek fason ki travay pe deroule. Mon tre satisfe pour war ki travay in bouz en kantite, e la son main block, son premye faz in ganny fer, e la zot pe al fer son storey above, e apre zot pe al bouz lo fish market. Ler mon'n koz ek kontrakter, in donn mwan lenpresyon ki pour le moman, apard ki lapli, i pa pe rankontre okenn problenm ki pou koz en problenm pour li konplet sa travay dan sa dele ki sipoze konplete. Semen Pasquere ki konekte Anse Boudin avek Grand Anse ti konmanse an 2019. Pour premye e dezyenm faz sa proze, Lotorite Transpor lo Later ti ganny bidze 5 milyon roupi pour lannen 2019 e 2020. E la pour 2021, en total 2.7 milyon roupi in ganny donnen pour kontinyen sa semen. Msye Gill i dir ki malgre serten retar, proze pe al ase byen, menm si i ankor annan plis travay pour ki i konplete. Sa ki mon'n vwar la, i enteresan, travay pe byen bouze, me selman, anmenmtan mon'n fer konpran ki ti annan en pe retar, akoz ti annan en pe problenm materyo, ki vre sa i ti annan, e i bon ki sa in kapab adrese, prezan nou proze pe bouze. En delegasyon Seselwa dirize par Minis pour Lenvestisman, Lantreprenarya e Lendistri, Devika Vidot, i Dubai an se moman. Vandredi, sa delegasyon ki enkli Sef Egzekitif Biro Lenvestisman e lezot zofisye tourizm e sports pou partisip dan en forum kot Expo Dubai ki pou spesifikman lo aktivite sportif dan lendistri tourizm isi Sesel. Minis Vidot avek son delegasyon pou prezant bann loportinite ki egziste Sesel dan sa domenn pour bann envestiser. Zot pou osi promouvwar loportinite lo nou bann zil ki annan potansyel pour atir en kantite lenvestisman. Konman parti son vizit, Minis Devika Vidot pou osi rankontre lezot koleg sorti dan diferan domenn lenvestisman, lantreprenarya e lendistri. Etidyan sorti Lenstiti pour Lagrikiltir e Ortikiltir, SIAH, in kit Mahé bomaten pour al lo zil Desroches. Sa i gras a kolaborasyon ant SIAH e Lakonpannyen Devlopman Zil, IDC, e i form parti sa kote pratik dan zot letid. Devlopman Zil, IDC, pe antreprann en proze lagrikiltir lo zil Desroches. Sa i konman bann lesey ki pli tar kapab ganny entrodwir lo bann lezot zil koralyenn, me lo en pli gro lanpler. Pour sa prosen 4 semenn, kat etidyan Lenstiti Lagrikiltir ek Ortikiltir pou al zwenn sa lekip lagrikiltir IDC lo zil Desroches pour zot al eksperyans pour zot menm. De parmi sa kat etidyan, Kevin Gonzalve ek Azaria Sadrienne, i dir ki zot pare pour al met an pratik sa ki zot in aprann. Mon anvi al lo zil apre pour mon montre mon abilite, apre pour mon etidye plis sa ki mon aprann kot SIAH, pour mon a fer li plis ki plis lo zil. Pour mon ganny bann nouvo leksperyans, get en kou lavi lo zil mannyer i ete. Mon pe etidye general agriculture, savedir en pe dan tou zannimo, apre plant. Sa kat etidyan pe ganny sa tel leksperyans gras a kolaborasyon ant SIAH ek IDC. Ansarz loperasyon lo bann zil IDC, Michel Kuppusamy, i dir ki IDC i toultan akey bann tel linisyativ e swete ki sa a kontinyen. Sa in toultan enn nou prensip, se pour nou ankouraz bann zenn pour join lakonpannyen e pour al travay lo zil. E ler nou'n ganny sa lapros avek SIAH, e dir nou zot le konmans anvoy serten etidyan, bann ki'n perform byen lekol, ki annan sa progranm work-based experience, e in vin konman en loportinite pour nou IDC, pour nou anvoy zot lo zil, pour zot al de keksoz, al eksperyans lavi zil mannyer i ete, e al met an pratik en pe sa bann keksoz ki zot in aprann dan zot letid, ler zot pe lekol. Zot pe al pour en mwan, nou a gete ki mannyer zot performe an term kwa ki zot aprann, kwa ki zot met an pratik, e nou annan en tim dimoun lo zil ki well experienced dan lagrikiltir, dan elevaz zannimo, e mon ekspekte ki sa bann marmay zot a profit ladan e gain as much knowledge an term teori, an term pratik osi. Akomodasyon ek repa sa kat etidyan pou ganny kouver par IDC menm. Sekreter Prensipal pour Zafer Etranzer, Vivienne Fogtave, in eksprim lapresyasyon gouvernman pour lasistans ki Sesel in resevwar avek Unit Drwa Imen dan Commonwealth. En delegasyon sorti kot sa unit dan Commonwealth, dirize par Dokter Shavana Haythornthwaite, ti isi tou dernyerman an koneksyon avek sipor ki zot pe donn Sesel lo drwa bann dimoun avek dezabilite. Pandan zot rankont, Anbasader Fogtave ti reafirm langazman gouvernman pour travay avek Commonwealth lo tou laspe, an partikilye lo drwa imen. Ebyen vwala, se la kot nou termin bilten pour aswar. Mersi pour swiv. Bonswar.